Sampun magarap ring galangané, duaning wénten lampu. Inggih, mangkin meluncur ring séndok sané beténan. Ayo, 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 sané, ayo, jangan ganggu, ayo. Inggih, yadiasan ngranjing ring séndok keduanan. Nggih, raris, mamargi. Nggih, matur suksma. Mati-matiang wong tanpa dosa. Niki ampun wénten watangan kekalih. Kapertama mawasta Gusti Arimbawa saking Tegal Tamu. Kaping kalih Gedé Adi saking Banjar Manguntur Batubulan. Rarisan yan Ida Dané semeton pacang nyentokang karirian, panestian, aneluh antranjana sakadi wau, rarisan, rarisan. Sakémaon titiang nunas, manten makéh titiang matur, yan wénten iwang ring pamineh, iwang ring ucap, iwang ring laksana, titiang nunas geng rena sinampura. Sampun lek nggih, raris. Inggih, asapunika atur titiang ring Ratu Ida Dané, menawi sesepuh titiang, panglingsir titiang sané wikan, sadurunge sineb titiang, titiang nunas pangampura banget malih pisan. Inggih, napi daging ngawag titiang majeng ring Ratu Ida Dané sapangrauh sareng sami lanang istri menawi sesepuh titiang sané wénten ngrauhang angga titiang. Iriki lingkaran titiang ngaturang yadnya. Tur mani nglanturang ngaturang iléng-iléng panyalonarangan. Nugrahayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Awas, kamera, kamera. Lampuné berbarak. Wah!